Oke, sahabat pemancing, hari ini kita mancing di Danau Meninjau. Ya, mudah-mudahan ada rezeki di sini. Kita akan mendapat ikannya. Sepertinya itu udah ada dimakannya kayaknya ya. Oke, Bang Bos. Kita udah dapat satu. Nih ikannya. Ikan yang sangat montel ya, ikan montel. Ini ikan montel namanya. Nah, ikan montel. Lohan, Danau Meninjau. Ya, kita kumpulin dulu ya. Ntar cari lagi. Ini ada peserta kita yang untuk mancing ya. Ini ada lagi sedang memperbaiki pancingnya. Ya, dapat satu lagi. Dah, rilis. Ya, habis tadi umpan deh, udah mau dapet doh. Kolah itu. Kasih umpan cacing aja, guys. Umpan coba itu. Itu no ya. Tinggalnya kenceng sih itu. Kue nggak? Oke sob, hari ini mungkin kita akhiri dulu mancingnya karena hari udah mulai mendung kayaknya. Mungkin mau hujan. Nah, mungkin kita sudahi dulu. Cuman kita dapat rezeki segini aja. Yang penting kita syukuri aja. Nah, ini ada yang kecil-kecil. Nah, kita tutup dulu perjumpaan kita sampai di sini. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.